Awle, testimony a thupi mahmah khat tawh hong kileh kik ing ei le maw. Ina tuni ina hih i video tawh bang kua i testimony gen ding hiam cih leh Sia a kici numei khat i testimony thupi mahmah le a zaknop mahmah gen ding i hih manin a tawp dong na ngaihsak lecin nang a dingin a hamphatna om hamtang ding hi cih pen hong gen nuam ing. Awle, i thu ah i lut sung ma in KT channel subscribe hong na mek nai lo, a na mek nai lo na hih khak zenzen le subscribe nong na meksak aw le maw. Le i thu ah lut suk pah ni aw. Ka pa pen it cih takin, it in ngaih cih takin ka pa ka ngai a, ahi hangin amah pen galkap ahih manin ko pen Iraq gama om ka hi uh a, ka pa pen galkap a om ahi hi. Hun khat ciangin a makaite un hong ho in bang gen mawk hiam cih leh gal na kuan kul ding hi ci-in a gen hi. Ka pa zong ut masa pen het lo hi mah ta se leh nial theih hi lo ahih manin a it mahmah a zi ka nu le kei hong nusia in gal kuan dingin a va pai hi. Tua gal kuan sung pen ka lung uh nuam vet lo in patau den hi ung. Hun hong pai, hong pai in kha 6 khawng hong cin khit ciangin hong kiho in na pa uh in gal lakah a nuntakna hong pia hi, gam le lei a dingin a nuntakna pia hi ci-in hong zaksak a kipan pen ka nu bang ihmu thei nawn lo. Gim cih taka gim, buai cih taka buai. Tua kawmkal ah kei zong ka pa pen ngai lo mahmah ka hih manin om thei vet lo. Pasian tung mahmah zong heh cih takin ka heh a, bang hanga heh ka hiam cih leh ka pa ngai lua ka hih manin hih bang Pasian om thei ding hiam? Bang hangin ken hih zah taka deih mahmah hi napi ingin ngai mahmah hi napi ingin bang hang ka pan hih bangin a hong nusia hiam? Bang hang Pasian in phal hi mawk hiam? Cih bang danin haksa ka sakna bekbek ka ngaihsun a, ka nu gen theihna ding zong ngaihsutsak lo in kei bek a gen thei ding bangmah in kituat pah lel ka hih manin Pasian tungah khasia hi. Tua tak ciangin ka ngaihsutna, ka khentatna khat hong om in tua pen bang hiam cih leh zatang ne ding, zatui ne dingin a zatui minte gen dan in tuate ne dingin kisihbawl leng hoih ding hi ci-in ka ngaihsun hi. Tua bangin kisihbawl sawm in zatang, tua danin honpi khat ka ne mawk hi. Ahi zongin tua pen Pasian lemgelna na hi lo hi dih ven kei pen si lo bilbel zaw in bang om zaw hiam cih leh ka kal teng pen sia gawp zaw hi. Tua pen ka nu in hong theih ciangin hong delh pai in zato hong puak hi. Zato panin siavuante ka nu in a dot takteh bang a ci a hiam, a hoih zo ding hiam ci-in a dot tak ciangin siavuanten hi mahmah kei, na tanu pen a kal siat cih takin sia in sia gai mai hi, piang nawn lo mai ding hi ci-in siavuanten a dawnna ka za hi. Kei pen tua laitakin a si nuam takpi mah zong ka hi hi. Tua ahih manin hih hun laitakin thu um mi zong hi lo, Khristian zong hi nai peuhmah lo. Tua kawmkal ah tua bangin sih ding nangawn ci ni maw, lau vet lo, sih ding pen ut zaw hi zazen ka hi ve. Tua banga sih ding pen ut zaw a, ka pa a sihna, ka khasiat luatna hanga kisihbawl sawm ka hi hi. Tua pen ka nu in hong theih theih ciangin lemsa mahmah lo, lemsa vet lo ahih manin amah in bang ci hiam cih leh, hih mun panin bangbang i hi zongin i kituah kul ding hi, i pem kul ding hi, hih mun panin Iraq gam panin i pemkhiat kul ding hi ci-in a khentatna hong gen hi. Tua ciangin kei pen tua hun lai-in kum 15, 16 gual khawng hi pan ka hih manin nute pen tua danin nial gawp ngam nai lo hi. Tua danin ka nial ngam loh tak ciangin ka nu geelna banga ka zuih kul hi. Iraq gam panin gamdangah ka pem uh a, tua ka pem uh a kipanin ka nu pen a lamdang mahmah khat hong om hi. Amah pen kikhel cih taka kikhel, a omdan, a kampau dan, a gamtat dan mahmah zong pen kikhel ngiat, kikhel vilvel, ken pen lamdang sa lua hing. Tua cianginah ka nu kiangah va pai khiankhian inah, nu aw, bang a ci na hiam, nang pen kikhel cih taka kikhel ve cia. Ya, Iraq gamah i om lai inah kapkap inah kha kunkun inah na om a, tu inah bangci ka pa na ngaihna kiam ta maw, na lungnop tuak sia, na mai khong tai sia, ka cih leh ka nu inah hong gen khat om a, hih i gam, hih teng gam i zuat inah i tuntung paninah laibu khat hong kipia inah, tua pen Lai Siangtho hi inah, tua na sim in hong kici hi. Tua pen ka sim a kipaninah ka lungnop cihtakin nuam inah, tua i mah banginah hih laibu Lai Siangtho pen nakpi takinah thupi ka sa hi. Tua i mah banginah hong dong vetvet na hih maninah, Nipi ni kikhop ni masa penpenah kikhawm ding ka hih maninah, biakinn ah kikhawm ding ka lawmte nong zawn, ka lawm thakte nong zawn ahih maninah zui ding hing. Tua ahih manin nang zong na ut leh nang zong zui in, hong ci hi. Tua pen ken bel ahih leh lamdang sa ing. Ka nu in a kikhop cih dan lamah hong makaih ngei vet lo hi inah, a tu tung ciangah kikhawm ni, na ut leh hong cih bekbek pen zong ka lungsimah om pah lian hi. Tua hi tak ciangah bangbang ahi zonginah, hih Khristian a kikhawm ngei vet lo hi takte kikhawm leng a poi lua tam maw, a haksa lua tam maw, khukdin thapai khawng a gimhuai lua tam maw, din din dian dian khawng a haksa lua tam maw, koi dan ahi tam a biakpiak dan uh cih zong thei nai lo limlim ka hih maninah bangbang ahi a, hong kisat a, hong kidingsak a, hong kikhukdin cipsak ahi zonginah a biakpiak dan limlim uh theihna inah, ka nu ka zahtakna tawh khatvei va zui leng hoih vak ei cih pen ngaihsutna le khentatna nei hing. Tua banginah dena ka gen, hong zom kik pak leng siavuante in a kalna inah piang lo ding hi a cih pen, Pasian in thupha hong pia ci diam aw, tua dana dam siang lo hi mah ta se leh zato dangah, ahih kei leh tua dana mun dangah pai thei, tut hun hong nei thei hi maw. Tua paninah, Iraq gam panin ka pem khit uh zawh, tua dana hong na pak nawn lo. Hong na pak nawn lo inah tua biakinn ciang maw, dena i gen, maban zom kik ni inah, tua biakinn ciang, biakinn va tung hing. Biakinn ka tun takte siapa in thu gen inah, tha kingah phatsian, phatna, lasakna, lasa khempeuh maitai, a kikhawm khempeuh maitai, thugen khempeuh maitai ahih ciangah tua mahmah zong lamdang sa. Tua ciangah tua khatvei man kikhop a kik dih pen ngaklah mawk kai ve. Bang hanga hihte pen hih dana om thei mawk hiam cih pen kei ngaihsutna hi. Tua ciangah bang hanga lungdam thei den mawk uh hiam cih pen ka ngaihsutna lian penpen hi inah. Tua pana nipi nihna ka kikhop cianga pen siapa inah bang thu gen hiam cih leh, Jesu in na lianpi a sep theihna, amah i puanmong teep a lawng nupinu siluang natna neinu inah damna a ngahna thute hong gen inah, ka laisai tua numei tawh kei ka kibang lian ve. Tuin ka kalna zong a dam siang thei hi nai lo a, dam siang zong hi nai peuhmah lo hi ven. Tua ahih maninah hih mun pen kei a ding ngiatna hi zaw mawk ei, ci-inah ngaihsun inah tua siapa i, pastor pa i thugen pen ka lungsim sungah letcih taka lian inah tua numeinu a cih pen kei dihdan beka tuat, siapa in thu a gen zong pen kei bekbek hong gen dinga tuat pah lian kai ve. Kei ai ve maw hong gengen cih pen tuat pah sinsen. Tua tak ciangah ehe peuhmah aw ei, kei ai ve maw ci-inah ka ngaihsun hi. Jesu in a tua zahtaka mi dam lote damsak thei ahih mawk leh ken zong ngen leng bel dam lel lo ding ka hiam cih pen ka lungsim ah om hi. Ahi hanginah tua dan na hi pah lo inah, inn ka tun cianginah ka gilna, ka taikim teng nat cih takin hong na leuleu inah, tua le ka nu inah zatui khawng pia hoih thei vet lo. Tua cianga ka nu in bang gen hiam cih leh, Jesu tungah, Jesu kiangah thu ngen ve, Jesu bu kiangah thu ngen ve, Jesu inah damna hong pia ding hi, um ngiat ing ci-in hong gen hi. Tua le ken bang ci ka hiam cih leh, kei tun Khristian lah a suak hi nai lo a, tua Jesu pen um mah ing, ahi zongin Khristian suak nai lo ka hih ciang lem lo ding hi, ci ka hi ve. Ahi hanga tua dana ka gil hong na tha pai hi mahmah lo, na cih taka na ahih manin ah sawtna ciang nial zo nawn lo in ah Jesu kiangah ka nu om loh kal in ah thu ka ngen a, Jesu aw, Pasian taktak na hih leh hong damsak in. Hih ka natna khempeuh hong paikhiatsak inla, ci-in ah damna ngen in ah, tua ciangin ah tona zong hi phial lo dia maw? Tona zong ka ngen hi, ka to mai hi. Hih natna panin ah nong damsak a, zingsang khuavak pha nuamtak nong ngahsak kik theih zenzen leh nang pen ka Pasian na hi ding a, nang a dingin ah ka nungta ding hi, Jesu aw, ci-in ah deih takin ah ka gilnat laitakin ah lungsim thunget tawh ngen ngeungeu in ah tua dangin ah dam ding lunggulh lua ka hih manin ah Jesu min paulamin thu ka ngen hi. Tua leh ka kiangah Jesu pen hong tusuk pah takpi dan khat a kei ngaihsutna hong om hi. Ka kiangah om taktak dan a mu in ah, tua khit ciangin ah nitak ahih manin ah kei pen lum, themcik hong nuam, tua mah ahih manin lum in ah mitsi hing. Tua ka mitsin ciangin ah ka kim teng khempeuh tang pempam in ah tua Jesu in ah ka kiangah hong tutpih dan khat a tuattuat ka hi ve. Tua ciangah Jesu aw, damna hong pia in, damna hong pia in ci-in ah ka gen kawmkawm in ah, ka mitsit kawmin ka gengen a, tua leh ka lu panin ah tui vot mahmah dan hong kitak dan om in ah, vot suk dakdak in ah hiah ka pum ah, ka khe ah, ka khepi dawn a leng kha hi. Tua pen vot suk dakdak in ah hong kizen suk dada dan in ah hong om hi. Lamdang lua hi. Tua ciangin tua khit zawh ciang ken khua phawk nawn mel lo in ah kei ihmu suak kha hi ding hi. Ihmu in ah, tua leh zingsang ka phawk kik masak pen ka nu in ah ka puanzang na lem in ah, ka puanzang lem in ah ka nu in bang ci hiam cih leh, "Bawi aw, sia aw, bangci na hiam, na nuamtuam hiam, na dam hiam, Jesu tungah na vai khempeuh na ap hiam?" ci-in ah hong ho hi. Tua leh ken zong, "Nu aw, lamdang lua hi. Tun ken damna ngah ing. Jesu in ah hih dan nangawn zong damna a na pia thei ve maw? Lungsim takpi tawh a zuan mite tungah Pasian in ah ama hoihna musak takpi ahi ve maw?" ci-in ah ka nu kiangah ka gen hi. Ka nu in ah, "I upna zahzah Topan sem thei ding hi i cih nak leh Topan sem thei lel hi. Tua ahih manin ah na natna a dam leh nakpi takin lungdam hang ei," ci-in ah ka nu tawh kikawi in ah lungdamna thute kikum in ah Topa tungah lungdam ko in ah thu ka ngen uh hi. In ah tuni in ah ute naute sanggamte aw, tha kong piak nop in ah bang hiam cih leh, tuni mahmah in ah Jesu muanna taktak tawh na van gik teng khempeuh ap in aw. Na van gik khempeuh Jesu kiang na ap in aw. Na van gik khempeuh tawh Jesu zuan in aw. Na ngaihsutna zah sangin ah a lianzaw, a zaizaw, a hoihzaw, a kicingzaw in ah tua Jesu in nang a dingin ah nang sem pelmawh ding hi. Tua ahih mah bangin ah Jesu lo buang belh ding bangmah kuamah om vet lo ahihna zong tuni in ah a thakin phawksak nuam ing. Jesu in ah a bawlpa hi a, Jesu in ah tuni ciang dong kempa hi a, Jesu in ah ni tawp ni ciangin ah thukhen dingpa ahih manin ah na nuntakna sungah haksatna na phutkhak khempeuh, na haksatna khempeuh, na van gik khempeuh tawh Jesu hong zuan ve maw? Tua hileh na muh ngei nai loh thuphate, na zek ngei nai loh thuphate, na zat ngei nai loh thuphate Topa Pasian in ah hong zangsak, hong zeksak, hong musak ding hi. Topa in i thugente nang a dingin thupha hong hisak ngiat ta hen. Amen.